Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Eto na! Eto na! Eto na! Ang pait di kakagat, kundi pupupukin. Ang taong walang kusa, hindi ba ganun din? Lagi nang naghihintay ng awa. Buong araw walang gawa, kundi ang tunganga. Pupupukin, anong dapat gawin? Pupukin, dapat pupukin. Ang pako di babaon, kundi pupupukin. Ang taong walang tiyaga, hindi ba ganun din? Lagi lang umaasang baka nga. Bahala na, baka bukas meron konting biyaya. Pupukin, anong dapat gawin? Pupukin, dapat pupukin. Diyos maray na Lunes na pagkaaldaw na naman sa Indogabo sa muya po nga padabang mga paradangog ang pagpaabot mi giraray ning pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin familia kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang nyato kaining kaaldawon. Mahal na Dios dapat enot sa gabos. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Siyempre ang samuyang paglaom na gabos kita yaon sa marhay na kabugtakan. Librido sa gabos na klase nin Pigro padagos na panarig sa amang Diyos. Chiquititan, tan, tan, Malampasan ta na ining pandemya. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. que tepe, tepe, tam, pam. Tingog kan banwa na po. Mina saludar sa lambang paraan tabay kasabay ang paglaom na mag-iba-iba kita sa alas 10 o kay alas 10:30. Sa paagi po kan informasyon na natutukar kan sa indong lingkod, pag-analisar kan mga istorya, siyempre ang pag-akomodar kan mga reports. Diyan po sa luwas, katuwang ko sa kuyang mga pag-iriba sa news team. Pading Jomar, kumpadring Jim, pading Al, si Ans Galero, si Renz Luna, si Luwens Barzena. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Okay na si Boy Bunjing. La bomba que Very good, salamat ano. tiene pegas porque es genial. At okay na si Boy, wala nang sakit yung tenga. Así, me gusta a mí, así, me gusta. Ang resita ni Bunjing, alam na. Ecstasy, Technical control sa moya pong big man. ecstasy, Chief Tech Ramir Bunjing Kanay. extano. Iboto si Hana. Sa akin mo ito Bunjing ha. Sinasabi ko sa'yo, mabuti nagmana sa nanay, hindi sa'yo. Sa newsroom, ang samuya pong malalauman, News Manager Mardera. Sadit sana pero tian. No, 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 no,
Siyempre, sa production center ang AM ng DZGB. A. Angel M. Mustaza. Sa IT, si Arven and si Richard. Sabay-sabay sila dyan. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Maray na Lunes na kaagahon. Sa gabos tabig nakaantabay sa manlain-lain na syudad o kaya lugar kan Legazpi, Iguaman siguro ha, paramdam lamang pa-check attendance. Mga taga Lapu-Lapu, good morning dyan kay Pading June Pitero. Sa gabos na paradangog dyan sa Lapu-Lapu, kumpadreng June, buda sa familia, dyan sa Lapu-Lapu, maray na aga tabi sa Indo. Kay Sir Popoy Balmes, dyan sa JRB Calibration, marhay na aldaw tabi, Sir Popoy Balmes. Diyan sa JRB, kataning sa nakan St. Jude Catholic Church, ano? St. Jude. St. Jude Church. Kay Sir Popoy, buda sa familia, JRB Calibration, good morning. Maray na aldaw man tabi, Sir Ato Lim. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Sir Ato, good morning tabi sa imo, buda sa familia, kay Madam. Diyan sa Top Gas, Petron Gasol. Sa Daraga. Yan sana sa may saudan man tabi, wakawak man sa indang opisina. Naka-glue sa DCGB. Rinaot sa radyo, saro sa ng istasyon, DCGB. O good morning da tabi kay Doc Philip Roa, sabi ni Boy. Si Doc Philip, Boy, nagkalikot kan sa imong talinga. The best yan, si Doc Philip, sinasabi ko sa problema ka mo sa talinga, sa dungo, sa aluna, nako, sinasabi ko. Eksperto, espesyalistang totoo. Doc Philip Roa is the name. Diyan sa may Esteves, sa indang clinic. Garantisado po yan. Pata sa mga talinga bagabunding, ano? Dungo aluna, nako, makadipisil. Mga, kanyan, mga sensitibo. Doc Philip Roa, sinasabi ko sa inyo. Eksperto yan, espesyalista tabi. Me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi ecstasy. Sir Tony, good morning Sir Tony Reyes, dyan sa City Hall, kan Legazpi. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Maray na aga kay Madam Merly Caceres, Zone 2 Bitano. Maray na aga, Zone 2 Bitano kay Madam Merly Caceres. Buda dyan sa gabos na mga taga Bitano tabi. Kay Kagawad Alvin Gapayaw, maray na aga. Si Willie, kang Washington Drive, kumusta man tabi Willie? Manay Selma, dyan sa Victory Village, 27. Maray na aga tabi. Kay King Reginaldo, good morning tabi King. Migong King, ano na naghawas ka na sa imong bunker? Migong King, buwelta na sa opisina. Uy, si Kagawad Alvin talaga naman. Kagawad Alvin Gapayaw, dyan sa Bitano, mabuhay katabi. Sige, dyan sa Daraga, maray na agaman, sa gabos na paradangog niya to sa Daraga, buda sa Albay District. Tabi, mga nakaantabay dyan sa DZGB News Online, sa Facebook, good morning, pati sa YouTube, sa YouTube. Hanapon lang nindo, DZGB Legazpi City. Yan kita bunding sa YouTube pa, Yan, YouTube, sabay-sabay po yan.
YouTube buda Facebook account. Yan, sarabay-sabay po yan. Online po ang DCGB. Haloy na tabi na yaon dyan sa online. Lehitimo po yan na AM station, may frankisa po hali sa gobyerno sa paagikang kongreso asin igo po ni nagkakandigong permiso hali sa National Telecommunications Commission. Yan, kami po nag-broadcast yan, dyan sa AM band, buda sa internet. Worldwide, netwide, on-air, online. Yan, may business permit. Gabos, tabi, yan. Lehitimong broadcast entity, rekonisido kan siyudad ni Legazpi pati bilang parte na po kan development asin pag-evolve kan siyudad ni Legazpi, buda kan Kabikolan, probinsya ng Albay. Ha? Sige, pwede ka mo dyan tabi sa chatbox kang DZGB News Online, magpaabot man lamang ning paramdam, pagrehistro man sa programa sa Bicol o kaya sa Tingog kan Banwaan. Yan. Sige, duro-diretso mo na kita, anbado ko bunjing, isuna ako naman nakahanger. Kulang na sa nang letrang P, o digdi sa kang P baga, anong preso? Pio! Loko-loko ka bonding, gapoon ta ka dyan. Ang kolor pa, ilan ang kolor ka ba? Namulang gaak pati bonding, sa screen. So, pang prisonero na gadik, iyon na ako kung nakahanger. Bugtakan mong letter P, yun na, buda numero, plus na nanggad, pusas na sa nang kulang. Ay naka, o di sige, duro-diretso kita kan mga istorya, dyan sa palibot mo na bungkarasan ta, kan mga informasyon tulus-tulus, dyan sa daraga, aramon taan na detalyes, nasa linya, si Renz Luna. Renz, good morning. Go ahead. Yes, sa maray na agad tabi Sir Pio, sinamaray na agas to mga parantabay sa mga tuganyatong mga baret nagihiro ng unyan ang Public Safety Office kan daraga ngunyan sa mga jeepney driver na haling anislaga daraga vice versa na ruta dahilan ta sarong concerned citizen nagpaabot din sarong impormasyon na kung saan may nagkakapirang mga driver ni mga jeep ang dain na nagsusulog ng face mask pagpapaba digdi sa sentro kan daraga. Mismong ang concerned citizen ang nakakuha ng video si na literato na sinend sa DCGB News. Manugod nga ni kaining sarong driver na may biyaheng anislag daraga sin talagang matindi ang pinagreklamo kan ibang mga pasero dahil ining driver tabi Sir Pio nag-abo-abo pa kaya nagkakaigwa ni na paghadit ang mga pasahero na ihali dyan sa Anislag, pasiring digdi sa sentro kan daraga, tulos taman ining finorward sa Kaaraman, kan PSO sa Painganitisan na Rene Portillo, asin ngunya na pagkaag man-conductor sindaning checkpoint asin na pinagalaoman na hahanapon ang naunambitan ng driver dahilan ta daing nagsulod ng face mask, magin man nga ni sa ibang mga driver na may biyaheng Anislag, daraga, magin man sa Kaaraman kan daraga PNP, sigudigdi kay Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia, na magkakaigwa man sindan ng mga kanigong aksyon pero sa ngunyan kaya igwa pa sa pinag-atindiran na konferensya kunya na pagkaaga pero siguro sa iya na sigurado na magkakaigwa sindaw magibo sindan ng aksyon manungod nga ni kining mga reklamo kan mga pasahero na hali dyan sa Anislag pasirin didi sa sentro kan daraga. Iyo ining pinag-roll na video sa satuyang online broadcast, Renz, over. Roger tabi Sir Pio. Abaday talaga ni maski face mask Roger. Day in face mask tapos ini nagtataga babatok-batok pa, nag-abo-abo. Roger tabi Sir Pio. Jesus Mario. Tapos day pangani ni divider duman sa driver buda sa passenger seat sa atubangan. Roger tabi Sir Pio. Dakul na violasyon ini ha. Day paning divider na plastic, day paning face mask. Roger tabi Sir Pio. Di sige, dapat yan na makurihir ta
bako basta-basta ini sa satuya digdi sa palibot. Go ahead. Roger Tabi Sir Pia. Sinako man sa plate number kay ding jeepney driver. Oh. Asin ko niya na-forward na sa PSO. Asin niyan niya ni pinaghahanap. Asin diretsyo naman niya sinang magibo ng checkpoint para i-check gabos na mga jeepney driver na magsulod ng face mask. Asin face kunyan pang nagpapadagos ang pagnakol kang kaso ng COVID-19 digdi sa satuyang kapalibutan. Roger. Yan Tabi Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon digdi sa luwas. Rans Luna, DCGB News. Salamat tabi Ren sa inisyal na istorya. O magsurunod tabi ha. Tama iyan na pinagigibukan sa tuyang mga paraan tabay siyudadano maginang vigilante. This is for our own survival and protection. Natatada yan nag-face mask. Face mask na sanangan yan pinaghahagad kan IATF taigoning memorandum circular kayan may orden na so face shield maski dahil itong face shield sa mga drivers face mask lang pwede na yan tabi face mask pwede na yan igwa na kita kanin hurhalangkaw na level nin maximum support o kaya protection sa COVID face mask lang pwede na yan tabi pero natataday papigsulog na nagtatagabatok-batok pa na itong driver na ito anis lagdaraga na rota o yan pinag-abangan na po tabi ha. Sige, diretso kan mga istorya. Aramon ta. An bit-bit man na report ni Ans Nagalero. Ans, marahay na Ans. Go ahead na. Maray na aga, Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay, sa mga nagdagban niya tong bareta na kapag rehistro mo niya na pagkaldaw, ang kabikolan nin 36 na bagong kaso nin COVID-19. Ningon niya na nagluwas sa report na ipinaabot ka na DOH sa SDB Bicol kung saan sa atap na ipinaluwas sa report na ini 12 naman ang sa probinsya ng Albay 11 kaini ang nairehistro sa Pio sa Legazpi City din sa Roman sa Banwaan kan Libon. Camarines Sur 22 ang nairehistrong kaso 8 kaini ang sa Nabua 7 sa Naga City, tigduwang ka naman asin Kalabanga, mantang sigsararon Bato, Pili asin Tigawon, mantang nakapag-rehistro man in klasifikado bilang others sa Saro sa Caloocan asin Kapi susug sa DOH Bicol. Pero ka na irehistro mga bagong kaso ng COVID-19 sa Kabicolan, igwa man ni bagong COVID-19 fatality, duwa ini, tigsaroan Camarines Norte asin Camarines Sur. Sa kanya, nagabot na sa total na 5,973 ang kaso ng COVID-19 sa Kabicolan, mantang ang aktibong kaso ta, nasa 855 susog sa DOH Bicol. Pera sa Legazpi tabi, Ans? 11, Sir Pio. 11. Legazpi City lang iyan. Yes. Su Albay Province. So, Albay Province is 12, Sir Pio, 11 sa Legazpi, Saroan Libon. Di an mayoriya Legazpi 11. Roger, Sir Pio. Sarong bagsak iyan ha. Binigla Sige. naman kita. Binigla kita and yung Libon, igwa na sa Libon sa Albay. Yes, ngunyan aldaw, ikaw tabi, Sir Pio. Saro sige kopya. Sa tabi, Sir Pio, na pinakabagong report kan DOH may kinaraman sa sitwasyon ng COVID sa Kabicolan with boys sa Mobile Ans Galero, DCGP. Salamat tabian sa dagdag na istorya kasabay si Boy sa Mobile diyan sa DZ o kaya sa Luwasa. So nagapot kung saan ang klinika ni Dr. Ana Linda Billen. So saro sa mga eksperto espesyalista man sa infectious disease sa Bicol. Diyanan sa iyang klinika sa Ibalong Medical Center. Kung hali ka mo sa Legazpi, nakabihikulo ka mo, magpundo ka mo dyan sa LCC Old Albay bago magabot sa Kapitolyo. Kahampang kaan sa Ibalong Medical Center. Haputon na lang dito dyan, igwa dyanin mga personahes kung sa inso clinic sa Laogkan Edifisyo. Ibalong Medical Center ni Dr. Ana Linda Billen. Kung hali na magkamong daraga, pakalapwas nindong Kapitolyo, dyan sa may hampang giraray kang LCC Albay, yaumpo dyan sa Ibalong Medical Center ang klinika ni Dr. Ana Linda Billen. Sige. Pinag-text ko si Alcalde Noel, halat-halaton taan magiging response kung mapupwede siya this is something else na dapat niya tong
subaybayan giraray buda tawan ni nagkakanigong atensyon an pagburutwa. You can just imagine 11 na kaso nin COVID sarong bagsak. 11 sa Legazpi, saro sa Albay, 12 gabos iyan, ang gabos mayoriya hali sa Legazpi. So Lunes ngunya paano tibaad kon sibot ang alkalde tapag Lunes magayaon ang gabos na koordinasyones. Instruksyon gabos pag plan out kan dalagan kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Yan, 11. In fact, kanakaaging aldaw sinarado ang Bangko de Oro SM branch. Bako PhilHealth Lanco Pacific Mall Office. Bako po sa regional office ha, yung Lanco Pacific Mall Office. Then yung Lucky Fortune Restaurant sa SM naman tabi. Yan. Pero so entire business building kan iyan na SM day man po pinagsarado. Ito sa nang naunambitan BDO-SM and Lucky Fortune Restaurant. Buda dyan naman sa Pacific Mall Compound. Itong so tama yung PhilHealth ba no? PhilHealth Pacific Mall Lanco Office tabi ha? Yan. So pinaghalat-halat ko ang magiging kasimbagan kan alkalde na puda ko nga ita tamang-tama ma-station break kita buda mahanap buhay. I'll try to get in touch apudan ko si Mayor Noel, although igwa na kita ning painot na text. Taod-taod po yan, tibaad lamang makahugot kita nindit na oras kay Mayor Noel sa sitwasyon na iyan kan COVID na naman digdi sa syudad nin Legazpi. Ha, sige tabi. Botobot Paparoy kan Palasyo Malacanang. Sinyala dapat itamaan mga relos. Philippine Standard Time alay sa Pag-asa. Oras Pilipinas alas 9:29 nin aga. An oras hatod sa Indokang MaxVit. Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan, tapos ang laban. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etsyapwera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home.
Sipulin Luna po. Para etsa puwera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga derechos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest na Bear Brand, biggest 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest na Bear Brand, biggest 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day.
This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nang kulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1,000,000 piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Harapin ang hamon mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak.
10 pesos na. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Beer Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige po tabi pinag-apudan ko si Alcalde Noel kan Legazpi no di busy po ang linya kan sa tuya pong hepe ekutibo. Igo kitan mo niya nin sitwasyon sa Legazpi 11 an iyan na nagbutwa na kaso nin mga positive sa COVID. This is something else tabi. Nag-double digit kita. Pakalihis ka nagkapirang simana na saro 2. Halang kaw na nga ni iso 4. Nagwalo. Ngunyan 11 na. Ang numero. Tipig apudan ko si Mayor. Try ko giraray tabi an linya ni Alcalde Noel tiba at bakante na. Maaraman ta kung ano ang latest na advisories dyan sa command center kan local IATF man kan Legazpi at nganing makakontribo kita sa tabang na dai na ini madagdagan pa and ma-neutralize. Ayan, nagri-ring. Salamat. Tibaad lamang ma-accommodar. Pinagbisi yan, may kahuron iyan si Mayor Noel Arugkaan. Pag available po iyan ang sa tuyang alkalde, minasimbag man iyan tulos. Okay, sige. Di busy po ang sa tuyang alkalde, iguanin mga kahuron. Ayan na tabi yan, sige. Ay, nasa RDC meeting. Sige, opo, sige. Opo, yan. Nasa RDC meeting pala si Mayor Noel, opo. Yan. Tabi. Simbagon tabo na ini ha. Nasa tuyang kwan. Text ni Mayor. Sige. Yan. Copy po. Sige. Copy tabi. Thank you po. Yan. Sige. Yan. Nasa RDC meeting. Nasa Regional Development Council meeting po si Alcalde Noel. Iningani ko ta na ang sa tuyang ihahapot ade. Saro sa mga uugido niya to sa istorya. Primero, dai pa man baganin ipigpapaluwas na pahayag ang Departamento de Salud, ang DOH. Kung ini na nagbuburutwa na kaso nin COVID sa Bicol, 83 for that matter, tabi Angel, 83 ba yon? More or less, this past week, 83 more or less, madali nang magsanggatos. And ang breakdown parte kan breakdown, 12 sa Albay, and breakdown man kan dosing iyan, 11 sa siyudad ng Legazpi. Kan nakalis man na semana, iguaning report si compadring Jomar Bien, duman sa Premier Distrito kan Albay sa tabako naan paghawa pagkanap na kan COVID iyaon na po sa familia, por familia, and sa laog na
nin mga workplaces. Basado yan sa record kan Tabaco City. Kan pinag-report yan ni Jomar, partly na unambitan niya to na daipakita ning informasyon kung ining nagbuburutwa na panibagong kaso nin mga COVID na ang ulakit na is family for family sa laog na kan pamilya and sa laog na nin mga trabaho, opisina, di gobyerno, buda pang pribado, digdi sa Legazpi, an system, an ehemplo ka yan, sunaon ang bitanta, BDO SM branch, PhilHealth Landco Pacific Mall branch, itong BDO, private na trabaho, itong PhilHealth, gobyerno, then Lucky Fortune restaurant sa SM, yan na po, both public and private workplaces, igwa na po nin ulakit sa laog na kan mga trabaho, either public or private. Then kanakalis man na aldaw, digdi po sa Legazpi, diyan sa may Washington yata ito o Barangay 16, ang report man na ipinaluwas kan alkalde, sa familya man ito, parang duwang familya. Yan. Now, i-correlate ta iyan duman sa pag-aadal sa Metro Manila. Sa Metro Manila, ang nagbutwa na pag-aadal kan Okta Research Group, pati naman kan sarong lokal na gobyerno, dahil ko ito na narurumduman lang, pardon my being forgetfulness, forgetful, tama ba? Forgetfulness o forgetful? Pardon kung dahil ko na narurumduman, igwang sarong lokal na gobyerno sa Manila, siyudad yata yon, nagkondukta nin pag-aadal sa indang departamento di Saludman, and ang nagluwas, pareho na kan sitwasyon digdi sa Satuya, sa Legazpi, o kaya sa Albay. Nakakaumagid na ning diit ang Albay Buda Legazpi sa Manila. Ano po ito na nakakaumagid na kita? Nakakapuro pareho na. Naan paghawa, pag-ulakit kan COVID, sa laog na kan mga familia sa harong. And in fact, nagbutwa na baga nga ni ini sa mga bareta, whether online or on-air, television, on-air, online sa mga Facebook account, na iyon na nang ulakit sa mga puro familia na. And ikadua, sa pag-aadal duman sa Metro Manila, so enot bagang bungkaras kan COVID last year, dinag-lockdown an entire Luzon, pati sa nagkaperang porsyon kan Bisaya. So enot na bungkaras kay ito kan COVID, antitamaan mga nasa class D and E na level kan sosyudad. So mga yaon mismo sa kalye, nagharap duhay sa kalye, gusto sabihin, so para rihutang tios. Okay. Kan mag-lockdown, nagkaigobaga ka ito nin pagbababa, substantial na pagbawas kang numero kan mga may COVID, na control. Nagbaba, sige ang decline, baba. Sagkod na ininangani, tinurusan. Lalo na sa Manila, so restrictions. Kan tinurusan na so restrictions, nagluwas duman sa pag-aadal, na ang tinamaan na itong suna sa middle class, buda sa mga mayayaman. Nakabwelta na ito sa trabaho. Nagralaog na sa mga trabaho, kompanya, pribado, so iba sa mga opisina, so iba sa indang mga kanya-kanyang negosyong darakulaon, nag-uulakit na duman sa familya for pamilya, so mga naka-star sa condominium units, igwa dumanin mga condominium units na enterong building pinasara. Nalingawan ko lang sa pangarang kan lugar eh. Iyon na po yan. And uni po,
nagluwas na so Philippine variant. And i-correlate ta duman sa pinagasabitang na mga pamilya na sa middle class buda so sa upper class. Kaya nagkaigwa na po nin arog kaana skyrocketing surge kan numero kan COVID sa Manila. Ta inabot na so higher level kan sa syudad. Sa laog na pati kan pamilya, buda sa laog na kan trabaho. Kaya baga, ang ginibo duman sa Manila, kumbaga, kinudalan na dahil na makaluwas sa mga tao duman na, paluwas sa mga probinsya. Now, ini baga tabi ade, igwan na kita ning border control. Yan. Igwanin mga nakakalusot man giraray. Kuan ining restaurant pagdangugon tabi niya to ano. Yan, may nakakalusot. Dai tasabot kung itong mga nakalusot na ito, kaya nga ni nakalusot, dai kita ning dokumento kung si Riisay ito, and dai taram kung ito mga positive na. And ini na nga isukaputan ta kasuba gobeltadahan ta, na dai pa man ngunyan, nin ipigpaluwas ang DOH Bicol kung ini na nagbuburotwa sa satuya na panibagong kaso. Imagine, from single digit sa Legazpi, biglang nag 2 digits. 11 na. Kung ini po na nagbuburotwa, na kaso digdi sa sa palibot, is the same Philippine variant na nagbutwa man duman sa Manila and kung baga nakaabot na digdi sa satuya. Iyo baga ano, day pa man kan Angel ang DOH ang kapaluwas, Bicol, kung yaw na digdi sa satuya, inda sana. Kung iguana po. Kaya iyan tabi, ang satuyang pag-istudyaran nin marhay. Ano? Sad to say, tada-ita po na kukuata, may meeting bagang ngunyan si Mayor Noel sa RDC, iyang ko tanang yung prioridad niya to Legazpi City. Because, ang Legazpi City is the fourth, ang sabi nga ni dating Congressman Nando Gonzales, dating gobernador, pero niya pigi-encourage si Mayor Noel, budakan makahurong ko ini duman sa kawa-kawa one time, 2 weeks ago. Ngaya piyo, permi kong pig-encourage si Mayor Noel, hold the fort. Ano ngayon gustong sabihin ko ka ito? Sostiniran ngayon ni Mayor dyan sa Legazpi na ang kaso kan COVID dyan bumaba. Nata nga itaaro kan ka-importante, sabi ni dating Congressman Nando Gonzales, kan 3rd District and dating Gobernador. Nata nga itaaro kan ka-importante na dapat makontrol kan Legazpi. Because ngaya, ang Legazpi is the converging point kan Albay. Kami ngayong mga tagaligaw, nagpapasiring dyan sa Legazpi. Taigwan ng transaksyon sa opisina di gobyerno, igwan ng babakalon sa mga tiendahan, igwan ng mga asikasuhon, igwan ng mga kakahurunon. Iyan ngayong Legazpi is the converging point, melting pot. And rumduman nindo, si Mayor Noel man ka ito, may napahayag man yan, kan makahurun ta one time sa programa, sa studies na nagluluwas, rinibo ang nagpapasiring digdi sa Tubunjing na mga personas coming from outside of Legazpi para magtrabaho sa opisines di gobyerno, opisines privados, sa mga department store, groceria, bakery, mga driver, gabos, digdi ang melting pot. Kaya ngaya, kung halangkaw ang prevalence kan COVID sa Legazpi, iparayo kimaladyo so mga nagdidirigdi ngayon sa Legazpi, sabi ni Congressman Gonzales, so mga nagpapasiring niya sa Legazpi, mauruli man iyan sa kanya-kanya nindang mga lugar, ano pa? Kaya arog ko kaan sa tuyang, kaya arog kaan sa tuyang pangapudan. Let's continue the fight, tabi. And pangapudan tamang po, duman sa mga may kapartidaryo sa Metro Manila, advisean man tabi, this is for the sake of our survival. Tara man na dain na tabi, magparadinunong. Ano daw ang yaon sa to sa Pilipino, para de los ubos. Sumudos, tabi bunding, na nadiscover ni Mayor Crisel sa tabako ha. Suhali sa Manila, buminaba sa Naga. Pagabot sa Naga, pinawasingan sa auto. Karwas, magayon pinalinig-linig.
Buda nagbakal dumanin sa mga department sa mga groceria, sinararay sa mga resibo. Pagabot niya sa checkpoint sa Pulangi, uning pali, halik niya kaming naga. Bako man kaming haling Manila, ni so mga resibo diyan kami sa naga. Oo, ni nag-shopping kami duman, o. Sa naga masa na nga kami hali. Taan sa tuya baga dingding circular sa Bicol, so intra-province sa Bicol, dainin masyadong higpit kung hali ka sa ibang mga lugar sa nasa laog kang Bicol, malaw ka sa Albay. Kaya nagkakalusot. Ito pala, haling Manila, bunjing. Apwera pa ka itong sumanga, nagdasakay talaga sa mga van na mga kolorom. Yan. So yan po ang problema, ha? Sa tuyang sustiniran ta po ini. Please, tadipisil kung makaarog pa kita duman sa Manila, nagsusuro pa'y na ang mga hospital, igo nga ni pigbuyag-yag baga, si Engineer Wally Sabater, sa tuyang Provincial Sanitation Officer, and yaon na yan dyan sa tuyang data bank, sa record, na igo ni sarong pasyente, may kwarta, tagadigdi sa tuya, pero duman nag-star sa Manila, grabe sa paghinguhan niya bunjing na mapabulong duman sa Manila, ta positive nga ni siya, day nang piga-acceptara na, aday na piga-acceptar kan mga ospital, tasuro pa'y na sa mga tent na sa nangani sa iba nagkakagaradan sa mga tent. Kung ano so nangyayari duman sa ibang nasyon ka nakalis na taon, nangyayari na sa to sa Manila. Puminasiring sa digdi sa Bicol, nagdiretso sa Albay, maray nga ni Tasya, in good faith, dahil naghalubilo sa komunidad, nagpa-confine sa BRTTH. Oh, hali ito sa Manila, nagpa-confine sa diretso sa BRTTH, Tasya good citizen. Iyan so pahayag ni Engineer Wally Sabater. So, iyan po, tabi. Nya paano sa mga nagrulusot? Dipisil po, tabi, ha? Sige, taod-taod ni Bapa, pakalis kan mga hanap buhay, station break, Buda News break. Mga kaibigan, ang inyong anak ba ay may matagal ng problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at babalik-balik lang sa paggamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma attack, eczema, kidney problem, walang ganang kumain, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrition, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pa ang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Needs Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng isang malakas na immune system gamit ang mga supplement ng Needs Wellness Center. Ito po, si Gina Mirasol. So, anong problema ng anak mo? Nagkailang po sa kidney, tapos UTI, complication po sa baga. 3 doktor na po ang pinuntahan ko. Ang sabi niya, pag hindi pa ito gumaling ng gamot, dialysis po. Tapos po, narinig ko po sa radyo, kaya po pumunta ako. 3 weeks lang po, napagagaling po ito ng anak ko. Nakalakad na po siya. Kaya po, salamat po kay niya. Para po sa inyong mga katanungan, huwag mahiyang tumawag o mag-text sa ating CIPA number 0908-113-7618 o bumisita sa pinakamalapit na Needs Wellness Center sa inyong lugar. Ang Needs Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon, ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Sa mga taga-Rinconada area, ang NWC ay nandyan sa Mons P. Lanuza Street, San Francisco, Iriga City. At sa lungsod ng Naga, ang Needs Wellness Center ay matatagpuan sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sige, alburon tango na si Bunjing, bago kita mag-news break, station break, available na si Mayor, nag-break lang siya ng 3 minutes. Mayor Noel, maray na aga tabi. Yes, good morning. Opo, Mayor, napaapod kami and salamat sa oras. 11 ang nagbutwa sa Legazpi kaso ng COVID. Mayor, Yes. ano po ang sa tuyang mga direktiba dahil ni magdakula, dakul kitang pinagsara, BDO, SM sa SM, PhilHealth sa Pacific Mall, Lucky Fortune sa restaurant sa SM. Ano po ining Yes. sitwasyon ta, Mayor Tabe? Yes, primero, remain calm. Siguro dahil matang magribo, dapat medyo kalma kita, Pio, sa mga dadadangog mo niyan. Dahil po mag-update. Ang importante po, sumunod kita. Palalampasan tayo ni as before. Di ba, Pio? Dati nagihan taman ini. Kaso lang, medyo lang ining bagong variant, inang pigitakutan ta, Pio. Tayo ubos talaga niyang pamilya. Although inibaga, mga kadaklan asymptomatic, pero siyempre, ingatan ta, may mga comorbidity sa pamilya. Yan ang makatakot. Kaya po,
Kaso hapon, nag-ego naman kita kay 11, out of 36 in Bicol, medyo 30% kita. Almost, kita ang almost dakol kasugma. Kaya medyo alarming man ni Tabi Pio. Tas out of this 11, apat digi sa rong pamilya. Yan. Meaning na naulakitan kang naging positive, result kang contact tracing. So uliton ko ini po kadaklan digi mga contact tracing, which ini nakakaalarma man sa tuya dahil ang ibig sabihin may transmission. Diba? Kaya Pio, ginibuta preventive mo niyan, di ba? Nag-lockdown kita katukma sa BDO. Ang BDO po so sa SM Mall branch, bako po abos na SM. So SM Mall branch lang. Then Lucky Fortune Restaurant, SM Mall branch man. Tayo man Ayala. Then igwa man po yan ng PhilHealth. Ang PhilHealth pag may main yan digi sa may Penny Imperial. Igo yan kay Annex digi sa Laog Kanlaan po Business Park. Yun po ang lockdown. Now, pigadalan mo niyan, ta may reconsideration sa BDO, tagaro nahiling maninda, garo may safety nets man tinda. So adalan mi po mo yan sa task force. Together also with the restaurant. Taining sa restaurant man, para yun yung taga-daraga Pio, baka manin mga taga-ligas, tigsaro man sa ng positive ni. Kailan, medyo preventive kita. Pigadalan, adalan mi po mo yan aldaw, then let us see kung pwede ta po ining i-lift tomorrow or patapos ta. Pero po ining PhilHealth, garo medyo dai pa kasi may kasabay sa ngunyan, may sarong nag-positive from that office. Now, iyo, ang masabit ng ngunyan, siyempre, we have to see to it that pakasugunta ang contact tracing, number 1. Number 2, ang mga preventive measures ta sa barangay, sa pagluwas, sa tarong, paglawag sa opisina, pagdumanta sa mga essential goods. Nangapudan po ako sa mga taga-Legazpi. Dahil na po kita magpara sa diritang kaisipan or minsan may mga piloso po sa tuya. Difficile po. Lalo na, dahil garo na hiling nindo. Kami Pio, nahiling na kung paano mag-iribian sa rong pamilya. Kaya, naman, gabos po kita may pagkatakot as in may disiplina. Kaya po, kay puwan taman sa nangunyan, always follow the protocol. Always wear mask, the shield, kung pwede nga ni, shield. Tanganing 95% protected ka. And siyempre, avoid mo muna ang crowded places. So sa mo yung Tabi Pio, dahil magkitang lockdown. Para sa Pio. Kasi dahil kitang masyado may nasa meeting kaya ko Pio. Dahil magpo kita ki-lockdown. Kung magka-lockdown kita granular sa Bicol, so area sa na, ano ka ni pigigibuta? So BDO, dahil kita po mabalik sa lockdown. Dahil po kitang pag-iisip na aruganta. Di po sinon po yan Pio. Dahil kaya yan financially and economically. Medyo marampaw kita kaan. Kaya po pigigibumingani preventive measures. Tanganing di kita mag-abot naman sa sabi nga ning dakulo na cases na maglaog sa tuya. Now, ang kay Ponta lang po ngunyan, so kooperasyon kan lambang saro. So sana naman ining 11 na naglaog ngunyan, talagang yun ay ang resulta kan mga contact tracing ka. And we just hope na tomorrow or today, makontrol tayo ni. But for the meantime, nangapudan ako sa mga barangay, lalo sa mga bagong abot dyan, depo dikipadi, primo, tugang, o kapamilya, dabos tabi, ipagyon ta sa ICR para ma-assess. So yan Pio, pigadalan mingo niya, nagapa-clear kami, baka magbakal kita kay antigen, free na. So mga day pa. Pero ako, day may pig-announce yan, mas maray po, magpa-test ka na aling Manila. Either saliva, and Red Cross, or ining pigapod na antigen test, or RT-PCR. Mas maray yan. So yan Pio, ang mga directive tangon yan, and again sa mga kababayan ta. Keep calm, keep safe always, and stay home kung di ka man nagatrabaho. Opo, Mayor Tabi, may saro ko Tabi, Mayor, naunambitan mo, Philippine variant. Igwa ng info sa indang DOH na nakalaw sa tuig di Philippine variant na? Actually, abo ko magpara-comment ka ang piyuta, di pa silon yan. Baka magkatatakot. Kaya lang, pigisabi tangani, ining nangyayari ba sa Metro Manila, alos pamilya iubos. With this new development, apat so naulakitan, kaning sarong nag-positive, siyempre suspect ka ini.
It remains a suspect hanggang di yan i-confirm. I don't know kung may confirmatory test ang BRTT sa digdig o baka ipadara pa yan sa Manila. Opo. Di sige tabi, Mayor. Salamat sa oras na informasyon. Ako na... Natanis Pio, igwa kapatabi. Ayo po. Mayor tabi, ining so nag-urulakit sa Familia for Familia. Igong history na hali sa Manila, tabi? For verification pa. Ay, opo. Sige. Kasi ako, Pio, ang sarong suspect ko dyan, pwedeng dining ang Manila, pero nakahampang inikiali sa Manila. Kung halimbawa man din travel agent, travel history, I mean, bakit nakaampang inikiali sa Manila? Yan ang suspect ko. Opo. Mayor, may naunang... Pero it remains sa suspect hanggang dahil sa ko nag-report itong seso. Opo. May naunang bitang ka, Mayor. Marampahog kita kung mag-lockdown. Dahil na kaya talaga? Bako man si Dena kaya. Pero we have still fun. Pero di kaya kan local yan. Ayun. I don't know with the national kasi even ba nga ang NCR mo yan, nag-open na. Opo. Di ba? Deliver rin ng MECQ. Bako nag-open pero medyo hybrid na. Opo. Kaya kita po aram tagabos kita may buhay, kay punta magkaon, kay punta mag-eskwela, of course through online. Kaya lang, human ini. Talagang kay po, sunod ta ang mga protocols. Opo. Kaya hindi kita mag-abot yan. Kaya nga ang pagsasabi ko, even the likes of America, Europe, dahil ba sa nag-lockdown yan, medyo haloy na ba kita, Pio? 1 year na kita. Baka this will already be a wrong signal. Kaya, as much as possible, ang pigigibutan ko yan, preventive lang. Opo. Na dahil madagdagan pa ang kaso sa. Mayor, salamat po sa oras. God bless. Keep safe po. Opo, Salamat. sige. Thank you so much. Yan po si Honorable Mayor Noel Rosal. Nakahurunta ko niya na pagkaaga. Salamat sa oras tabi ni Maray. Mayor, maski nasa RDC meeting siya, nagtaon ng pagkakataon para po sa Satuya, digdi sa DCGB, asin sa mga taga Legazpi. Taod-taod, bunjing, isunod mo na yung bareta, tapos hanap buhay na halawig. Bibeltadahan ta Mayor Menten, istorya niyan, pakalis kay ni po. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Alaxan FR, ibuprofen and paracetamol Alaxan FR. Isang Alaxan tapos ang laban. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaunrisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo
si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee, enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahang ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnonic Juice at Philnonic Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis na ka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnonic Juice and Philnonic Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Crown Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat. Manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdaray nining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation.
Company, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, matibay! Maasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Namibidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa Mazda Call na Immunity and Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sumali sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1,000,000 piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? wow, ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo.
Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fairtrade permit number FTEB 114574 series of 2021. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Mag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Doro Derecho, kan mga istorya dyan sa luwas, aramunta, an mga dagdag pang informasyon, nasa linya si Luwens na Barcena. Luwens, maray na aldaw, go ahead da. Salamat, Sir Pio. Inagyat ni Regional Director Dr. Ernie Vera kan Department of Health Bicol ang mga taga-rehiyon 5 na nasa Metro Manila ngunyan na kung talagang padaba nindaan sa inda mga mahal sa buhay digdi sa rehiyon, dahil na mo na magpirit mag-uli kung bako man importante ngani na dahil na maulakitan kan COVID-19 ana sige ang lakog sa kamay nilaan ang mga nyaraon digdi. Ini ani pinagunabitan sa DCGB News kan makaulay si Dr. Vera na kung mapapwede stay put na sa namo na daw sa indang mga kanya-kanyang respetibong lugar ngani na dai maglalaan sitwasyon. Iniman an sa iyang pahayag sa mga nagrulusot na bako magkakanigo ang pagdunong ngunyan ta sige ang lala kan pagkanayap kan COVID-19 sa bilog na Pilipinas. Kaptang kang pahayag di Vera. Siguro po, ngunyan kapag nasa bubble area po, kamo na ikaw po ng pirit mo na makulit sa bigyan mo po sa to sa itong mga boundaries na kahagad mo po kita yung mga result of examination. Sa aramdaman na you came from a high incidence area, pwede pa po nito po rin, baka madami mo sa itong mga tungang nito, kapamilya nito, kababayan nito. As much as possible, dahil na po magluwas orawang as long as po ingot lockdown sa Manila, dahil na po magparapilin ng uruli. So there will come a right time po for that. Apo, ano? Yan tabi, Sir Pio, ang kompletong pahayag ni Dr. Ernie Vera may kinaraman sa siring na bagay. Dagdag na bareta, ako po, si Luwens Burse Barcena. Salamat Luwens sa mga dagdag na istorya. Nasa linya man si Al Armario. Kumpadring Al, maray na aga, please go ahead na. Maray na aga pa rin, maski may COVID pa. Pero dahil mapupugulan ang mga proyektong infrastruktura na implementar pa, ani ba ongoing na digdi sa Albay sa pagkatabangan kan Goberno Nasyonal sa pagikan DPWH asin ang Goberno Provincial kan Albay. Sa liderato ni Gobernador Alpances Bitsara, Pigilauman, ang pagkapadagos pa kan mga proyektong patinampo under Build program ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung sain yaon dyan ang Duterte Highway na ongoing, pasiring sa First District halidigdi sa Daraga area, asin may ongoing pa hali sa Daraga area, pasisiring sa Pantao, Libon, Albay na magiging shortcut na. Kuning kaso matapos na ini, aros Burubaraldanaan na tinampo, ayan na preparasyon sa pagnormal na ang sitwasyon kan COVID. May balik ang mga negosyo digdi sa Albay sa pagiman kan mga tinampo ini. Madali na ang transportasyon ng mga produkto asin paghiro-hiro kan mga tao. Sa nakatala na pagbisita ni DPWH Secretary Mark Villar, ano man aldaw magpon ngunyan expected na dakol pa mga proyekto ang posibleng maluto dahil sa magayon na koordinasyon ngunyan entre kan Gobyerno Nasional DPWH asin ang Provincial Government kan Albay sa panginot ni Gobernador Bitsara. Roger. Yan pa pa rin informasyon digdi sa Albay District, Alarmario, DCGV. Tingog Ganbanwaan. Salamat po kan sa inyo paghinanyog asin namang Diyos ang magbantay. Pio
Hernandez. Tingog Kanbanwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea